Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 1 mơ̆ng glông 18 truh pơ 24. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai: Maria amĭ Ñu djă kông laih hăng Yôsep, hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria bă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu, mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀom ñu ôh ƀơi anăp arăng, hơnŭn pơdŏp či pơtloh soh. Laih pơmĭn pơsĭt tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu lơ̆m rơpơi hăng laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyuadah ană Maria bă jing mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra tơkeng ană đah rơkơi, ih amra pơanăn pô ană anŭn Yêsu, yua kơ Ñu pô amra pơtlaih khul ană čar Ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Dŭm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Adai yua pô pơhiăp Adai laĭ: Anai pô dra hơčih amra gem hăng tơkeng ană đah rơkơi, arăng amra pơanăn Ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yôsep mơdưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtăn. Ñu čơkă tŭ Maria amăng sang ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist, ơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal pă bơyan Khua Adai rai. Ta ƀu laĭ tah bơyan čang. Kơyuadah boh hiăp phŭn ñu mơ̆ng tơlơi Latin či laĭ Khua Adai rai. Anŭn yơh Yêsu Khua Ană Ama Adai rai jing mơnuih. Hăng Ñu jing mơnuih hiam biă mă, djŏp djel biă mă, tŭm tač biă mă. Mơnuih djơ̆ hloh amăng khul mơnuih mơnam ta truh pơ tă anai. Mơnuih djŏp djel, hiam klă, mơnuih hơgĕt anŭn jing ñu pơƀuh brơi kơ ƀing ta mơnuih anŭn jing mơnuih mơ̆ng Jua Adai. Yêsu Khua rai kiăng kơ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Amăng hră anai, dua wơ̆t lŏk laĭ Maria bă ană mơ̆ng Jua Adai. Dua wơ̆t. Jing nơ yua anŭn yơh Yêsu Khua hmâo laĭ tui anai: Tơlơi hơgĕt tơkeng mơ̆ng asar čơđeh, jing asar čơđeh. Čơđeh asar. Tơlơi hơgĕt tơkeng rai mơ̆ng Jua Adai, jing jua. Ñu kiăng kơ ƀing ta tŭ Jua Adai. Ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Ñu pơkơjăp ta amăng Jua Adai. Ñu čem brơi kơ ƀing ta amăng Jua Adai. Rĭm wơ̆t ta čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua. Anŭn yơh kiăng kơ ta hơdip mơ̆ng Jua Adai. Hơdip mơ̆ng Jua Adai Ama brơi. Tui anŭn kah ta mơ̆ dưi jing ană Ama Adai. Dưi iâu Khua Yang Adai Aba, ơ Ama. Anŭn yơh mơnuih biă mă. Tơlơi anŭn jing tơlơi phrâo. Mơ̆ng hlâo truh pơ ta anai hăng gah rơngiao kơ tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ hơdip mơ̆ng Jua Adai. Hơdip tui Jua Adai. Tui hơdip tui kơnang ƀơi Jua Adai đôč. Ƀu djơ̆ hơdip tui jua lŏn, ƀôdah jua mơnuih dơ̆ng tah. Biă dah mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh, yua anŭn lơ̆m Yêsu Khua rai jing mơnuih ta, Ñu ba rai kơ ta Jua Adai amăng Ñu. Lơ̆m ta tui Ñu, jing ta hơdip tui Jua Adai. Iâu laĭ Jua Adai nanao, hrăm Jua Adai nanao. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ta. Tơlơi anai phara hăng djŏp mơta tơlơi đaŏ pơkŏn. Đaŏ pơkŏn ñu ƀu hơdip ôh mơ̆ng Jua Adai. Ñu ƀu thâo ôh Jua Adai, tui hăng Yêsu Khua laĭ: Jua Adai, lŏn tơnah ƀu thâo krăn Ñu ôh. Biă dah gih thâo Ñu, yua kơ Ñu dŏ hăng gih, Ñu dŏ amăng gih. Yua anŭn yơh amăng ta, lơ̆m ta tui Yêsu Khua, lơ̆m ta iâu laĭ Yêsu Khua, Jua Adai dŏ hăng ta nanao. Jua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta tui hăng Yêsu Khua laĭ. Mơ̆ng tơlơi ta pơmĭn, truh pơ tơlơi ta pơhiăp, truh pơ bruă ta ngă, jing mơ̆ng Jua Adai soh. Ta đaŏ gưt tui anŭn, ta pơmĭn tui anŭn, ta hơdơr tui anŭn bĕ. Tui anŭn kah ta mơ̆ čơkă tŭ Yêsu Khua rai hăng ta biă mă hăng djŏp djel. Tơdah ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua biă dah ta aka ƀu čơkă tŭ Jua Adai ôh, ƀu tui gưt kơ Jua Adai ôh, jing kar hăng Yêsu, kar hăng ơi Paulô hmâo laĭ laih amăng hră Rôma črăn 8: Hlơi ƀu hmâo Jua Adai ôh, ƀu dŏ hăng Pô Kristô ôh. Ta ƀu djơ̆ ană Kristô ôh, lơ̆m ta ƀu tui Jua Adai, hơdip mơ̆ng Jua Adai. Hăng Yêsu Khua hmâo laĭ laih: Hlơi ƀu tơkeng glaĭ ôh mơ̆ng ia hăng jua, ñu ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh, lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua rai jing mơnuih dŏ hăng ta, ta đaŏ gưt bĕ kơ Jua Adai, čơkă tŭ bĕ Jua Adai, iâu laĭ Jua Adai, hrăm Jua nanao amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit. Tui anŭn yơh, ta mơ̆ jing ană Kristô biă mă, jing ană Ama Adai biă mă. Bơni kơ Yêsu Khua brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai ƀuăn brơi Jua Adai kơ ƀing ta, hăng pơtruh ta jing ană Ñu. Bơni kơ Khua Yang Adai, Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Bơni kơ ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.